Frank Sinatra no necesitaba un guardaespaldas, él era su propio guardaespaldas. Cantaba con una voz de terciopelo y se rodeaba de pura gente que usaba guantes, pero no precisamente para cantar. Esta no es la historia de un crooner más, es la historia del único cantante al que el FBI le abrió un expediente y sin embargo, su voz llegó hasta la luna. Esto es Historias de Cabina, comenzamos. Sinatra sin duda fue más que un ícono musical, fue el hombre que se movía entre presidentes y capos como si todos fueran parte de su club nocturno personal. Las Vegas era su reino, la mafia su sombra y el escenario su confesionario. En una época en la que cantar era un acto de seducción, Sinatra también era intimidación. Aquí no vamos a hablar del tipo que cantaba en traje blanco. Vamos a hablar del tipo que al que si no le dabas la mesa que él quería en el restaurante, el dueño amanecía nadando con los peces. Vamos a escuchar un poquito de música de este gran ídolo. I did it my way. My Way no fue escrita por Sinatra, pero absolutamente nadie lo notó. La melodía original era francesa, se llamaba Comme d'habitude, pero fue Polanca el que le dio esa letra de despedida existencial que parecía escrita por el mismísimo Frank después de una botella de whisky y media ciudad de Nueva York rendida a sus pies. Lo curioso es que My Way se convirtió en un fenómeno y también en una maldición. En Filipinas hubo más de media docena de asesinatos en karaokes por gente que la cantaba mal. Le llamaron The My Way Killings y eso, de algún modo, le habría hecho sonreír a Sinatra porque para él la música tenía que respetarse. La canción fue su estandarte en la vejez. Cuando la cantaba ya no era el joven con moño y copete perfecto. Era un viejo con pasado turbio, mirada firme y voz gastada que decía: me cagué en todo, pero fue a mi manera. Así, señores, se canta una despedida, así se le escupe a la historia. Vamos a escuchar un poco más de música de este gran cantante. Fly me to the moon. Let me play up there with those. A estas alturas de su carrera, Sinatra ya no necesitaba probar nada. Era el amo del swing, el tipo al que los políticos temían y los músicos veneraban. Pero en 1964 decidió hacer algo distinto, colaborar con Count Basie y arreglos de Quincy Jones, el mismo que años después trabajara con Michael Jackson en Thriller. El resultado fue una bomba nuclear en forma de jazz ligero, Fly Me to the Moon. La rola había sido grabada antes por otros artistas, pero fue con Sinatra que se volvió inmortal. El dato sabroso, en 1969, Neil Armstrong y Buzz Aldrin la llevan en una cinta mientras descendían sobre la superficie lunar. Fue literalmente la primera canción reproducida en la luna, y mientras tú te emocionas porque te dieron retweet en X, ese cabrón ya sonaba fuera del planeta. Pero lo interesante no es solo la canción, es el momento. Sinatra venía de una racha inestable, problemas de salud, escándalos y las primeras arrugas que el alcohol no podían disimular. Con esta rola se reinventó, volvió más elegante, más imponente. Fue como si dijera: ya sé que los Beatles están de moda, pero ninguno de esos mopeds de Liverpool puede cantar esto con el porte de un mafioso con smog. Además, esta canción coincidió con sus vínculos más evidentes con la mafia. Frank era amigo de Sam Giancana, capo de la familia de Chicago. Se le vio en reuniones privadas, fiestas selectas en Palm Springs y eventos donde los únicos que aplaudían eran tipos con anillos gordos y miradas peligrosas. El FBI tenía más de 1200 páginas sobre él. 1200, ni Pablo Escobar tenía tanto expediente musical. Pero Sinatra no se escondía. Cuando un periodista le preguntó si conocía al mafioso, él dijo: ¿y usted no? ¡Qué pena! Yo solo me junto con caballeros bien vestidos que saben cuándo callar. Y así, mientras otros artistas se cuidaban de ofender a la prensa, Sinatra te hablaba de la luna, mientras tenía un pie en el paraíso y otro en el infierno. Pues bueno, no por justificar a Sinatra, pero
muchos artistas de la época tuvieron sus que veres con la mafia. Vamos a escuchar un poco más de música. Strangers in the night, exchanging glances. Nadie en su sano juicio pensaría que una de las canciones más famosas de Frank Sinatra le pareció una verdadera porquería. Literal, lo dijo con esas palabras, es una mierda. A piece of shit, así la llamó. ¿Y qué hizo con ese pedazo de excremento musical? Pues nada más irse a los Grammys, llevárselo todo y convertirlo en uno de los himnos más reconocibles de su carrera. Un genio que odiaba su propia obra, como todos los buenos artistas de verdad. Lanzada en 1966, Strangers in the Night fue un éxito instantáneo. Número 1 en Estados Unidos y Reino Unido, ganó 3 premios Grammy, incluyendo la grabación del año. Y eso que Sinatra ni siquiera quería grabarla. Decía que era cursi, plana, que parecía música para fondo de elevador. Según él, no tenía alma, pero el productor insistió y a regañadientas la grabó. Lo más icónico no fue la letra ni la melodía, sino el dubi-dubi, dubi-dubi, que Sinatra improvisa al final. Esta frase absurda que sonó como si estuviera imitando a Scooby-Doo después de un whisky doble, terminó siendo una de las firmas vocales más repetidas de su carrera. Y lo peor, él odiaba más que la canción misma. Pero Sinatra era eso, un tipo que podía despreciar lo que el público amaba y aún así vender millones, porque ya no cantaba para gustar, cantaba porque podía, porque su sola presencia en el escenario obligaba a la orquesta a afinar y al mesero a callarse. En esa época, Frank ya no era solo un cantante, era un símbolo de poder, lo sabían los músicos, los promotores y también los capos. ¿Sabías que una de las razones por las que se salvó de varias cancelaciones y escándalos fue porque los jefes lo protegían? Si un hotel le negaba una suite, el gerente recibía una llamada. Si un periodista hablaba mal de él, dejaba de hablar. Y si alguien preguntaba demasiado, bueno, pues al otro día ya no preguntaba. Y mientras tanto, Strangers in the Night seguía sonando en todas partes, una canción que él detestaba, pero que el mundo amaba. ¿Y qué hacía Frank? Pues la cantaba, con una sonrisa hipócrita, un cigarro invisible entre los dedos y pensando que tal vez esa noche extraña era como el FBI vigilándolo desde la fila 3. Pues bueno, así de excéntrico era este señor. Vámonos con un poco más de música. I want to be a part of it, New York. Si hay una rola que define el legado de Sinatra, es esta, New York, New York. No la escribió él ni fue el primero en grabarla, pero cuando la cantó, la ciudad le firmó la propiedad simbólica de sus calles. Desde los taxistas amarillos hasta las luces de Broadway, todo, absolutamente todo sonaba Sinatra. La canción apareció originalmente en una película de Scorsese y fue grabada por Liza Minnelli, pero cuando Frank la retomó en 1979, le cambió el alma. Era más que una canción, era un himno de arrogancia elegante, de ambición descarada. El mensaje era claro: si lo puedo hacer aquí, lo puedo hacer en cualquier parte. Y él ya lo había hecho, incluso con la mafia detrás. Y aunque en sus últimos años la voz se le quebraba, esa rola siempre la cantaba, porque Frank no se bajaba del escenario hasta que el mundo le aplaudiera por última vez. Y si no lo hacías, ya sabías lo que te podía pasar. Así es que más valía aplaudirle al señor. Frank Sinatra no solo cantaba, intimidaba con clase, fue una leyenda con voz de terciopelo y puño de hierro que podía hacerte llorar con un bolero o hacerte desaparecer con una llamada. Hoy definitivamente estaría cancelado por misógino, arrogante, violento y por tener amigos que no sabías si te iban a invitar un whisky o a un paseo sin regreso. Pero con todo esto nadie se atrevió a no admirarlo. Porque Sinatra no pedía respeto, lo exigía. Y el mundo, sin duda, se lo dio de pie. Recuerden que esto se llama Historias de Cabina. Yo soy Sergio Salón, el Tantatiu. Con esto lo voy a despedir, pero antes les recuerdo: activen la campanita, compartan, suscríbanse, déjenme un super gracias o únanse como miembros del canal. Yo con esto me despido. Adiós.